Horasma dita salutna amanami inanami hanggi pinaribot namarpungu di bagas joron itu hatta sonima ruas niuriata natongon payutihut di bangunuk bagas tabe masya kami selamat hari Minggu. Tapukama parsaura di parminggota di manogoton Maret dehita syabuku ede nomor tulu ayat sada rodi ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon amin. Debata do hapurusata dohot hagogota pangurupi situtu di hagogotan akana mangonai tuhita dibaheni dang mabiar hita nang pebalik tanoon jala lalo akka duluk laho marongrong tutonga-tonga ni laut. Haleluya. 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 Martangi yang mahita ale Tuhan Yesus Kristus hodo panodang nasitong namanodangi ganup jolma nadi portibion sodakom mabohim tuhami jala parbadiai marohanami asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani sai rajai mahami asa unang manibilhami sia dalan nasitongi ale Tuhan Jehovah patok tong marohanami marhapor seau tuho marhite-hite to di parbadia. Amin.
Tangiho kamu ma patik ni debata imana nienet sian Lukas bidusia ayat 20. Tu saluhut nama didok ia adong nanaing mangihutonau di suada homma dirina dituhu ma ari-ari hau pinar silang natu ibana laho mangihutonau ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu adopan ni debata laho mangulau patina ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulau nau bartu patik ni. Amin. Tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala amanami. Hujo hami do guarmu nabadiai ala natargogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate nama naik tu banua gijang doho mangud dihok kami asi roham dihami sai patok tong madihami roha hamolatehon tuho o todi parbadia pangapul dinamarsak roha pamaluma saluhut nabernit binahen ni dosa nami Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitean dinasa ni asi ni roha sai unang tulak kami sai tangio mahami ho ale debata ama anak doho todi parbadia. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasisahan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehova. Nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam.
Jalan nunga di lo jaiho au marhite sian akka hajahatomu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalausim alani hadirioku. Jala dangbe hupai ingot-ingot akka dosam. Hasangapo ma di debatana di gijang. Amin. Hatani debata turpuk ni epistel di hari mingguon, minggu palimahon dung Epifanias, ima natar surat di panurirang Jesaya biduonom, mamuka sian ayat sia sahat rudi itu ayat 10 tulu, tajahama marsikat soring. Jadi di do ibana ma, laho maho jala dogma tu bangsoon, sai manangi-nangi mahamu alai unang atusihamu. Sai idahamu ma alai unang manada hamu. Patakang maroham jala manutori pengosana sida. Jala pitungi matana sida. Asa unang marnida matana sida. Manang marbinege pinonggol nasida. Manang mangatusi rohana sida. Jala unang mubah manang malum ilalauna. Jadi nikuma sedia lelengon ale Tuhan, jadi nin nama paima tarulang akahuta swada marisi, jala akabagas so marisi jolma, jala tarulang tanoi gabe halongonan. Ai padao on mi Jahoba ma akka jolmai, gabe langan situtu parsitongaan di tanoon. Alai tading dope di bagasan sapar 10 nang akai siaponon nado songon hautusam jala songon harihara namar tuko di hatatabana boni nabadia do tukonai ido sahatna mertua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peusa. Amin.
taha tidakko maha porsiautai songon nahina tidakko nidong atas saha porsiau disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahuba ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba nasasadei ima natinubuan ni si Maria naga begabean siatodi parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu mau nabernit di panguman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanam na mula mangulu di hari patoluan nama naik ke surgo lau hudul tu siamun di debata Jahuba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana so tutanon manguhumi halak na mangulu do namate au persea ditodi parbadia yala adong sada hurian nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do dihasisani dosa do diatai nama do mula mangolu sogo daging ni halak naung mate do diangoluan nasora suda amin. Huria nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus horas ma dihita salutna ta bayuti hutma satokin titing namasa di huriata di bagasan mingguon minggu palimahon dung Epipanias tanggal 6 Februari tahun 2022 topik ni minggu ta sadarion gabe si ihuton Yesus naparjolo guarni minggu ya gorni minggu ta sadarion ima minggu palimahon dung Epipanias napa dua hon ruas napida mulai sadarion minggu tanggal 6 Februari tahun 2022 nungga pindah haruason sian huriata keluarga Morianto Plumer Siregar inang Santi Rahayu boru dumban tobing dohotulu ianakon tulu hala ianakon nasida sian Banjar Tanah Kusir Selatan NPJ Sadawalu Pitutolu pindah huria tu HKBP Papade Resort Pulau Sibandang Distrik Saplonom Humbang Hasudutan napatuluhon makatidakon haporsiaon sadarion minggu tanggal 6 Februari 2022 di parmingguan pukul 7.30 patupuan ni huriata do peneguan sidi tu sahalak ruas ni huriata manang naung jumolo marsajar sian abang do inang padita na pawaton sermon guru-guru sekolah minggu di patupa di hari Jumat tanggal 10 Februari tahun 2022 mulai pukul 20 WIB niuluhon ni inang pendeta Jojor Boru Pardede MTH melalui aplikasi Zoom. Na palimahon bona tahun parupuan HKBP Kebaran Lama. Dari Kamis tanggal 10 Februari tahun 2022 pukul 10 WIB patupuan ni huriata do bona tahun pungguan parupuan maringanan di Aula Sopo Praja lantai 2 niluhon ni amang pendeta Jepri Sitindaon MTH. Pinangido tupungan parupuan asa dohot menghadiri acara bona tahun ni. Napanopon pandidion nabadia dari minggu tanggal 10 Februari tahun 2022 di parmingguan pukul 10.30 WIB patupuan ni huriata do pandidion nabadia pinabotohon tuak kanatoras ni yandak kota na naeng parsidohot di pandidion nabadiai asarona sida mendaftarhon tusitua bajar nabi dohot melampirkan fotokopi akte nikah, akte lahir ni dakdanaki. Acara persiapan Padidion Nabadia di Patupa di hari Kamis tanggal 10 Februari
tahun 2022 maringanan di Kostorini Garejata mulai pukul 10 walu WIB. Napa pitihon pengelola gedung Sopo Praja. Sesuai itu hasil rapot Huria di hari Sabtu tanggal 22 Januari tahun 2022 naung salpu nungat tarpilit B amang insinyur Winner Pardapotan Simanjuntak songon pengelola gedung Sopo Praja nai baru menggantion amang situa Jitampu Bolon atas guarni parhala duni Huriata pasatota hata modate itu amang situa Jitampu Bolon nang mengurus gedung Sopo Praja na Salelengon tuhat tama nama masuk-masuk olaw ni amang situa Jitampu Bolon na Salelengon. CP pengelola gedung Sopo Praja Sopo Insinyur Winner Pardapotan Simanjuntak nomor HP 0821 2319 9945. Sonari Hujawan Hamima surat sian Preses Distrik Walu DKI Jakarta taringot tu dampak pandemi COVID-19. Huria Kristen Batak Protestan Distrik Walu DKI Jakarta nomor .2076/D.8 Romawi garis DKI garing 2 Romawi garing 2022 perihal surat penggembalaan terkait dampak pandemi COVID-19. Kepada yang terhormat seluruh majelis dan jemaat HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, DP Pendeta Resot manang pimpinan jemaat di tempat. Salam damai dalam kasih Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja. Kita sangat prihatin menyaksikan peningkatan yang signifikan kasus harian COVID-19 varian Omikron di tanah air, khususnya di ibu kota Jakarta pada beberapa hari terakhir ini. Kita juga mendapatkan informasi bahwa di antara mereka yang terpapar tersebut merupakan anggota jemaat, pekerja gereja, dan para pelayan di tengah-tengah gereja HKBP. Sehubungan dengan itu, untuk mendukung program pemerintah mencegah penyebaran COVID-19, maka kami mengajak seluruh jemaat, pekerja, dan para pelayan gereja agar satu, memperketat disiplin protokol kesehatan di lingkungan gereja. Jemaat yang merasa kurang prima kesehatannya dihimbau agar mengikuti ibadah secara virtual di rumah masing-masing. Apabila kondisi tubuh jemaat masih terasa kurang sehat, jangan panik. Segera periksakan diri ke pusat pelayanan kesehatan untuk mendapatkan pemeriksaan dan pengobatan yang terbaik. Kedua, jika kondisi tidak memungkinkan untuk melaksanakan ibadah tatap muka atau onsite, maka untuk sementara waktu perlu dipertimbangkan kembali pelaksanaan ibadah virtual garing live streaming, khususnya di wilayah yang penularannya meningkat cukup signifikan, sembari berkoordinasi dengan pemerintah daerah setempat untuk mendapatkan informasi dan kondisi terkini perkembangan COVID-19 di lingkungan sekitar gereja. Ketiga, segera mengikuti vaksin ketiga atau booster bagi yang telah memenuhi syarat di sentra-sentra vaksin yang tersedia guna meningkatkan imun tubuh dan meminimalisir dampak keparahan infeksi COVID-19. 4. Tetap bersehati memberikan topangan dan aksi solidaritas kepada warga jemaat, pekerja gereja, dan para pelayan gereja, serta masyarakat sekitar yang terpapar COVID-19. Demikian surat penggembalaan ini kami sampaikan. Roh Tuhan memampukan kita melewati pandemi ini dengan berpegang teguh pada firman-Nya yang berseru, seperti burung yang berkepak-kepak melindungi sarangnya, demikianlah Tuhan semesta alam akan melindungi Yerusalem. Ya, melindungi dan menyelamatkannya, memeliharanya dan menjauhkan celaka. Yesaya 31 ayat 5. Teriring salam dan doa kami HKBP Distrik 8 DKI Jakarta
Atas nama Preses tanda tangan Pendeta Bernard Manik MTH. Tembusan 1 Epurus HKBP sebagai laporan, 2 MPSD, 3 pertinggal. Songonima hujawan hamid tikting namasa diwiriata di bagasan mingguon akka tikting nasa hujak kami sian jolon tapar rohama di buku acara nadong di tabi maliatema tuhat tama madongane hita horas ma. Dameni debata na sumurung, sian saluhut na roha, ima mangaramuti yate-yate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, namarpungu di tongani bagas joro ni debata, songoni na adong ditongani bagas tabi na mangihuton parmingguon di bagasan manugoton barita na uli na sahat tuhita di minggu palimahon dung Epifanias nenit do sian buku Markus bidusada mamuka sian ayat saplonom sahat rodi ayat 20 songonomma didok disi takasma tapaihut-ihut dungi dina mardalani ibana di topi ni tao Galilea di idama si Simon doho si Andreas dongan saama ni si Simon na sumapakon jalana tutawi ay pajala do nasida. Jadi didok Yesus ma tunasida ihuton maaw bahenok kudo hamu si jala jolma pitor ditadikon nasida ma jalai laho mangihuton ibana. Jadi dung dumao otik didalani siani di idama si Jakobus anak ni si Zebedeus doho si Yohanes donganna sa amai di bagasan paraudo nang nasida pature-turehon jala nasida. Dungi manigor di jauh manasida, gabe ditadikon nasida ma ama nasida,
si Sebedeus na di Parawi, rabdohod akka anak gajianna, laos rodo nasida mangihuton ibana. Ido sahat ne turpukta. Huriani tuhata na marpungu di bagasan tikion, turpukon ima barita, taringot tu pamiliton, taringot tu pajuon ni Tuhan Yesus Kristus, tu si Simon, na digoari ima si Petrus, tu si Andreas, tu si Jakobus, dohot tu si Yohanes. Nasidana opat ma sisian na parjulo na pinilit ni Yesus. Jadi murid yang pertama dipilih oleh Yesus menjadi muridnya adalah para nelayan. Pajala deke. Alanido amang dohot inang buasa di patorang di bari tahun ulaun ni siseani ima si jala deke. Ahadola patanna. Buasa pola di patorang, buasa pola ditekankan di si ulaun ni sisean na pinilit ni Yesusi ima si jala deke donasida na opat. Luar biasa amanginang. Taida di sini kanin sisean na pinilit ni Yesusi ima sisean ni Yesus na parjulo dipilih bukanlah dari golongan ilmuwan. Bukanlah dari kaum intelektual. Dan bukan dari para yaitu ahli filsafat. Jalataida di sini kanin bukan juga dari seorang sarjana S1, S2, S3, dan bukan dari orang-orang yang hebat. Alai taida di sini king amang dohot inang sisean ni Yesusi dipilih dari orang biasa. Si jaladeke molosian hajol maun dan adong sebenarnya keistimewaanna. Tidak ada hal yang istimewa kita lihat dipilit nasida imanakanin dari orang biasa yang tidak mempunyai pendidikan. Alai ido dipilit Yesusi. Tagamon dona terpaksa Yesusi mamilit. Daripada dangadong bayi ma dipilit. Apakah karena tidak ada pilihan lain sehingga Yesus memilih murid-muridnya yaitu dari para pelayan? Down. Alai justru Yesus mau mengubah orang yang dianggap biasa, orang yang tidak diperhitungkan, orang yang mungkin terpinggirkan, termarginalkan. Tapi Tuhan ubah menjadi orang yang besar. Tuhan memilih orang dari orang yang biasa menjadi muridnya untuk sebuah tugas yang sangat besar. Luar biasa taida di si amang dohot inang. Jala molo catatan sejarah. Ima catatan ni sejarawan Yosefus
Namarnida langsung peristiwa itu dia mencatatkan bahwa di sekitar danau Galilea, tahu Galilea adong do 330 kapal ni nelayan di hati-hai. Alai taida madisina king amang dohot inang sian 330 kapal nelayan yang ada di tahu Galilea. 4 orang dari antara mereka dipilih oleh Yesus menjadi muridnya. Simon, Andreas, Yakobus, dan Yohanes. Holana petalak do. Pilihan. Spesial. Istimewa. Garuholo terpilih pehita te amang inang. Olag gabe panitia pehita. Ketua panitia soina malas ni rohat tate. Beido dah. Jangankan ketua panitia. Ya, holan seksi konsumsi pehita dipilit anggota musedo macelas rohatta. Bahwa puang Yesus memilit dari orang-orang dari keramaian, betul-betul Yesus mendatangi dalam situasi yang mereka hadapi, dari keramaian yang mereka lihat pada waktu itu, dari kesibukan orang-orang yang ada di sekitar tahu imanakanin Galilea. Dipilit mah opat sisean nai. Laho mangulahon parsuruan ni debata. Sian antara nelayan yang begitu banyak di sekitar tahu Galilea alai holan nasida naopat do dipilit Yesus gabe siseanna. Sian halak na biasa ido naking dipilit debata lahu mangulahon parsuruan nai. Nakuboto amanginang taingot dope. Jamita na di hari Minggui San Jeremia sada. Ditiki na di Ju. Di hati dakon si Jeremia di bagasan imabortian dope ibana. Nunga di Ju debata. Alai di rajum ibana do hagaleuna keterbatasan ni ibana. Ay dakku boto makatai. Ninay ba na tutuhan ni dakku boto makatai. Audo majama pamanganmu dan aku akan memberikan firmanku ke dalam mulutmu supaya engkau bisa menyatakan, menyampaikan perkataanku. Dia orang biasa. Taingot amanginang songoninang si Daud. Sahalak parmahan biru-biru ni amana si Isai do ibana dipilit. Bahkan saudara-saudaranya juga sangat senang dia menjadi gembala. Parmahan ni amana si Isai dia ka biru-biru nai. Asa tahida disinakanin. Dohot banyak godeng dope. Taida toko-toko Alkitab na pinilit ni debata bukan dari kehebatannya, bukan dari kepintarannya, bukan dari kepiawaiannya. Alai sian nakanin hahurangan nai dari orang biasa, dari pekerjaan yang biasa. Songonatadok bukan dari ilmuwan. Hurian itu hatta namar pungu di bagasan tikion. Asalo songonido amanginang pajuon dohot pamiliton nasahat tuhita. Sudah dohita terju. Gabe sisean si huton ni Kristusi sian saluhut hadiriota. Sudedo hita terju akajol mana adong di portibion
gabe sisian ni Yesus sian ragam ni aka ulauta, sian ragam ni hom, sian ragam ni marga dohot luat. Adong mapardeke, adong maparbunyaga, adong parhauma, adong pengusaha, adong parhuaso, adong pegawai negeri, dohot akalan na asing, na soboy, tahagwari sada-sada. Alay dipilit debatado hita, mangihuton Jesusi, asa gabe si huton Jesus hita, asa gabe si seyanna hita, alaniaha amang dot inang. Karena ketika kita mau menerima panggilan Yesus, maka kita akan menerima keselamatan di bagasan Yesus Kristus. Asa halak naulu, majakon pamiliton, pajuun ni debata di bagasan ngoluna, gabe sisean ni Yesus, dapotan haluaon ma ibana. Alaya hadona taida amang dohot inang. Dang sian haadongat tahita di jauh debata. Dang sian haadongat tahita di jauh Jesusi alai sian hauduhot tadohita. Ketaatan kita pangoloyota. Di jauh hita asa dapotan haluaon di bagasan Yesus Kristusi. Alani iya mang dohot inang. Mengikut Yesus, ada sesuatu yang diubah dalam diri kita. Mengikuti Yesus membawa dampak. Hidupnya akan berubah dan perubahan itu tergantung siapa yang diikuti. Adong perubahan dan itu dibayar mahal. Taida ma'akasi seani amang dohot inang, mereka harus meninggalkan pekerjaannya sehari-hari untuk memenuhi nafkah hidup sehari-hari buat dirinya dan keluarganya. Aleko berani doi bana manadikoni. Dia diubahkan. Berani donasida manadikon, bahkan taida nakanin Jakobus dohot Yohanes. Dada holan ulau nai ditadikon. Alai dohot do amana si Zebedeus. Bahkan aka anak gajian ni amanai ditadikon nasida. Anak gajian. Sebenarnya mereka sudah hidup mapan. Ai amana si Zebedeus sisa diri pe. Adong do anak gajian na. Zona aman yang sudah mereka rasakan, yang sudah mereka miliki, tapi mereka berani meninggalkan semuanya itu. Alai sotung tado ate amang do inang. Gabeon pembelaan ni diri, niakade bahala Kristen madok, bataida ma pamiliton ni si seani ditadik kondo amana si Zebedeus. Berarti keluarga itu tidak penting nina. Dangina naing dohonon na. Alayado naing dohonon na di si orientasi hidup kita diubahkan. Na pada mulanya imanaking si Simon Petrus, Andreas, Yakobus, dan Yohanes, orientasi mereka setiap hari adalah sebagai pekerjaan nelayan. Fokus mereka boha asa dapotan deke. Holoni do orientasina. Lapatan na di siamang do inang fokus nasida holan memenuhi kebutuhan sehari-hari do. Holan memenuhi kebutuhan ima jasmaniot do dang adong na asing. Alai ikon diubah mai adong do penom marga siani.
nanaeng si ulahonon nasida, nanaeng si hanguluhonon nasida, marhite-hite ima pajuon ni Jesus Kristus. Alanido amang dohot inang. Marhite-hite hata ni debata di bagasan tikyon di paingot dohita asa halak naung mangihuton Jesus. Orientasi berpikir, orientasi hidupnya bukan lagi hidup dunia ini. Dakolan mangguhi ima ngolu pardagingonon. Dakolam mangguhi ima kenikmatan dunia ini. Alayadong na marga siani. Berani dohita amang dohot inang. Maswadahon dirita. Menyangkal diri kita. Ala dihot mo didokdo. Manangise na mangihutonaw. Diswadahon ma dirina. Unang behaso malat taita buwan. Unang be imanakanin kebiasaan orientasi lama kita bako narobi hasomalan na marojan tuhagyot na sa diri ulaw na mga saon ima hatauon dohot pikiran na sa diri naholan marguru tu hasomalan dohot pikiran itu harus ditinggalkan. Ajo daduk do pehita songoni amang do inang. Ay dang boy songoni amang padita. Ay najulu dang songoni. Hape, molodit na tua-tua, akana hurang, akana sega, tapariahi. Taihuton na denggan, tapariahi naso, denggan. Tapadasip, tapasikop, tapature. Songonido nang akasisiani nakanin. Kehadiran Yesus maju nasida mengubah kehidupan mereka. Lapatan na amang dohot inang, ise si hutonot tay sangat menentukan hidup kita. Sarupa doi, holal tinggal di jabuni sahalak militer pehita. Ya, pasti cara hidup kedisiplinannya, ya aturan-aturan dijawi kita harus ikuti. Asa ido na naing dohonon na. Molo Yesus do taihuton berarti karakter Yesus lah yang harus kita ikuti. Ido ban nadidok bohado haradeota hauduhota gabe sisian narade mangihuton bogasna mangului nanidokna manangihon hatana. Mangihuton bogas. Takas dora amang do inang molo didok bogas ate. Molo mangula hita na jolo di huta. Ngay tak ni dia bogas muninna. Do lapatan ni ngay tak ni dia na niulam. Jadi molo didok mangihuton bogas ni Jesus. Mangihuton naung niula ni Jesus, jala ibana managabe patron, ibana nagabe teladan, ibana nagabe orientasi hidup kita bukan lagi di dunia ini. Asa ido na parjolo, taida amang dohot inang, ido ban nadidok apostel Paulus di Galatia 2 ayat 20, didok ibana songonon. Galatia 2 ayat 20. Dada au bena mangului nuaing. Kristus do mangulu di bagasan au. Ia mangulu piau nuaing di bagasan daging. Mangulu marhite-hite haporsiaon di anak ni debata. Namak kaholong yau. Jalana mangalehon dirina humokop au. Molo mangulu pehita nuaing. Dada mangulu di bagasan daging pe. Alai mangulu di bagasan Kristus Yesus naung humokop hita. Tusido hita di Ju. Imah majakon makanguluhon haluaon naung pinarade ni Yesus Kristus dia kanaulo.
imanakanin manangihon pajoni manangihon hatana jala manguloi nani dokna. Napaduahon ahadona taida marhite turpuk jamitai amang dohot inang dijodohi tagabe si jala jolma. Dohot dohita si jala jolma manogihon manait lam torop halak manada huhut mangihuton Yesus. Kita semua tarjodohi tagabe si jala jolma. Nang dipauba nakanin ngoluta songon akasisiani sian si jala deke gabe si jala jolma. Alani bohado hita amang dohot inang. Jala unang lupa hita dang pola tatadikon ulauta siganupari. Laho mangulahon parsuruan ni Jesusi gabe si jala jolma. Alailas disima hita. Disima taulahon pajouon ni Jesusi. Asa idu naking molo taida sian turpukon justru sian ulaon naido di jo akasisiani. Ketika mereka imanaking menebar jala. Ketika mereka menangkap ikan. Ketika Yakobus dan Yohanes pature jala nasida di sido Yesus ro maju nasida. Artinya mang dot inang Yesus memanggil mereka bukan saat mereka tidak melakukan pekerjaan. Bukan saat mereka tidak memiliki pekerjaan, bukan saat mereka pengangguran, bukan saat mereka dalam masa kita katakan pensiun. Bukan saat mereka bersantai-santai. Alai sian kesibukan naido. Sian rosot ni ulau nido di jo Yesus nasida asagabe si jala jolma. Alania mangdot inang bohado hita di bagasan tikyon. Bohado hita marhite ragam ni akka ulau tai gabe si jala jolma hita menebar ima hasitongan kebenaran Allah di dalam kehidupan kita. Bamolo parbuniaga hita tong pertiga-tiga contona pertiga-tiga siuton Kristus mahita tong. Unang tabain kilotai dang sitong. Jadi tiki melayani kami di Parapat. Jadi sekitar pantai, dohot sekitar jalan besar menuju tu Tarutungi 90% jemaat tadoi pertiga-tiga. Boto hamu songot dia disankan dipilih nadenggan alai boy do digeti. Ni dokos sakilo itu nyata inang. Di dokos sakilo alai olo do gabe walu ons manang sia ons. Jala disaksio sendiri doi. Kenapa inang? Ayo lo doi balau tu pertiga-tiga. Ni bereng matong. Jadi ipilit alai atar dibuat masa toru digati. Kenapa seperti itu inang? Dan boy songoni. Iko jujur doho. Gabe pertiga-tiga halak Kristen doho. Mabuan imanakanin. Ya hadamiun di bagasan dirim doho tu halak na asing. Ahamadidok. Ay boto nang padita do. Buahon lamalamun ibana. Moru do ano tibangan naninna. Jadi molo sakating sakarajang sakating ninna disan. Jadi molo dang lakwon hola 2 hari to 2 hari apalagi sa minggu moru do tibangan ni. Gak bisa dia luluan nami nang ninna. Dang songoni. Bain arga alai jujur ho di tibangan na. Pasti orang akan mencari. Jadi maulan nami di san amang inang. Jadi tabahe do kebaktian di san khusus tu par balerong. Taboto do balerong pertiga-tiga mulai hai tu parapat 3 raja dungi tu par pantai. Jadi tabahe do di si kebaktian pertangyangan. Ya, pelayanan di sana karena memang itu kebutuhan pelayanan di sini.
Puji Tuhan, bamanang piga halak pe manangihon hata ni debata, ido dipaubah. Jala ido dapotan haluaon. Itu hanya sebagian contoh inang. Do disude lapangan pekerjaan yang diberikan oleh Tuhan. Wahdo hita papatarhon hasit tongan ni debata di tonga-tonga ni ragam pajuon na sahat tu hita diakka talenta karunia kemampuan na pinasahat ni debata tu hita ganup marsada-sada. Dang pola tatadiko ni asa gabi situa hita sudi daong bagabi sen ruas nate. Alai tapataridahon ma marhite akka ulautai. Alai adong donagabe pajuon khusus ima akka partohonani amang dohot inang. Taida nakanin bahkan meninggalkan keluarganya itu adalah ima nakanin konsekuensi yang harus dibayar mahal. Masuk mainang tupungan ina mahita teh. Tupungan ina Maria do teh ina arte ina Lidia. Akai atarido na poso kan ina Lidia. Unang majo inang amang padita ay paposo hudo pe. Daido tang cocok do pe punguan ina. Dungaga sato ngabaya ngaboira tu parari Kamis mamasuk. Dang do pe nang padita lagi rocot akka ulaon ay danak tolu kuliah sa SMA. Dung sikola nga karejo nga boy rate inang tulan siya mahita. Ahamadidok buado bayano ng padita nga ruhe-ruhe besi majojak nga rabon si malolong. Tidak ada waktu bagi Tuhan. Hape waktu itu adalah pemberian Tuhan. Sudah dorosot akaulau ta amang do inang. Jala si seyan naipe. Dipilih sian harosoton ni akaulau nado. Sian kesibukan mereka dipilih oleh Tuhan. Laho mangulahon. Pajuon ni debata majalah halak. Songon natadok naki. Betutudo ibana. Perawat ni halak Kristen. Macelabok hatana dang muruk-muruk ay molo labok sa halak dokter manang perawat ate amang dokter siregar ate ya so dileo do pe ubat na pitor melung ni hilala ale bolo piri-piri ondang rama sahit ni bayi pe boy do gabe tabba ya lapatan na di sinang nakani imanaking sian akka ulaw tay boy manait rohani jolma betul do ibana pelayan Kristen, betul do ibana perawat Kristen, betul do ibana dokter ni Kristen, betul do ibana guru ni Kristen, halak Kristen. Dipataridahon dengan kelemah lembutannya, dengan keramahannya, dengan kejujurannya. Di bagasan akka ulauni. Buang aboinang amang ay hurang situat tadi Banjaron. Dang dope inang padita songon natado naking rocot tian ulaon nina jolo pensiun mah bah gabe sisa-sisa ni waktu na dilehot tutuhani iko ditiki gopisido hita amang dohot inang ditiki imanakanin na semangati dope hita na hipasido pe pamatangta na gopisido pe pamatangta ido lehonot ta tutuhani hape dung pensiun iba na menyesal adong dosongoni ari tiki aktif au karejo nang padita pigeheli ro padita madoko nau gabe situa ale dong sonari dong pensiun na gabe menyesal doau dinna buasa da kueloi dang pola ni sulikitan buasa menyesal labatan na amang dohot inang buhado hita mangalehon partikian na mace argai na pinasahat ni debata tu hita marhite imati kita, marhite ulauta, marhite profesita. Di tonga-tonga ni ngulu si ganupari. Jalan apa tuluhon ahado na taida amang dohot inang.
ikon ingotota do mangihutun Yesus dang liasian sitaonon. Dang liasian haporsuhon ikon manaon na porsuk. Boydoy siya dirita. Dia mada ayu bereng hodo perjolo lau tu gereja marari Kamis. Alay ho perpudi di si. Ena hodo manutup pitu ni gereja ini nate. Tuh kan? Tua kasih tua songoni olo dotong akkaina ay merhuay do hamu di gereja ho parjolo lao ho parpudi mulak ayah do di atay hamu di si dok marminggu pe songoni sederita tantangan do yamang do inang jadi au hau maleteon do amang inang muliate Tuhan kami bisa saling mendukung dalam pelayanan. Ala padita mangate dakubota cugari nang padita ido inang pahupum di Jawu akaparopua daku loas gabi padita alania suatu gabi pergumulan di keluargana alai dang gabi rupani molo adong keinginan na dang namado dak palos daku jujui alai molo nang gabi padita silahkan alai molo pahupum si bawai saya hujujui deh gabi padita mau anakku senikku mulai nak ko ngahutangnya aku gawe padita niku alay dangulu tapi biarlah Tuhan yang mengubahkan dia karena Tuhan yang merancang hidupnya ay holo tangiang dosa kita kan amang inang ya bukan kita yang mengatur hidupnya bukan kita yang merancang hidupnya kita hanya mendoakan dan dengan caranya Tuhan akan mengubahkan dia nantinya asa di bagasan diin aking amang dohot inang boy dosia dirita tantangani boy do siya dirita si taononi. Boy do nang siya dongata. Boy do nang siyan keluargata. Boy do nang siyan humaliak kita. Radang tatao do peati amang do inang hamaolon hita laho margereja dang songon di luar na asing ate. Molo hita alani COVID-19 dibatasi kan. Bamoliate mah di lingkungan tahun di paluas do pehita margereja. Tantangan doi. Di bagasan ima namangi huton Kristusi. Si taonon doi. Hapor suhon doi amang do inang. Dohok membagi waktu nakanin pe pergumulan do dihitai. Edang murah. Bohado hita mangatur partikian nanilehon ni debata. Hita do mangatur dang tiki mangatur hita. Ayo lo do si patamu lo libur inang. Mar sante-sante maju ni Jawu ningok kan. Habe lak sodong ni ula manangaha. Habe juga rima ceroco ulaon. On anno jamon omma ulaon. Jam sekian omma ulaon. Bodari musik botari adong. Borngin adong. Alay boy do ni ulaon ni sude. Mau lihat mak. Lapatannya bagaimana kita memanage waktu yang diberikan oleh Tuhan. Yang sangat berharga dan yang sangat singkat. Bagi hidup kita di tonga-tonga ni portibion. Nang pe iko mangadupi si taonon, nang pe iko mangadupi haporsuo kita amang dohot inang. Alay di sido hita ditantang. Dang haporsuhoni, dang si taononi mangebeti hita laho mangihuton Yesusi jala mangulahon parsuruon ni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Jala ido naneng dohonon tu yanakon ni huriata di bagasan tekion Mirna Borus Regar yang akan menyaksikan mengikrarkan iman percayanya di hadapan Tuhan melalui gerejanya pada saat ini. Engkau telah dipanggil sebagai pengikut Yesus dan engkau terpanggil untuk menjadi penjala manusia menebarkan kebenaran Allah di tengah-tengah dunia ini. Melalui pekerjaanmu, dimanapun engkau, di luar negeri nanti ketika kau pulang ya ke tempatmu bekerja, saksikanlah bahwa engkau adalah pengikut Yesus. Walaupun banyak tantangan, banyak mungkin pergumulanmu menyaksikan dirimu sebagai orang Kristen, tapi tunjukkan identitas dirimu bahwa saya adalah pengikut Yesus, bahwa saya adalah orang Kristen. Di lingkungan yang mungkin minoritas,
tapi harus menunjukkan jati dirinya, bukan pergumulan, bukan penderitaan itu, bukan tantangan itu untuk menghambat kita mengikut Yesus. Tapi ingatlah, kalau Tuhan yang memanggil kita, Tuhan yang memilih kita, Tuhan akan menolong dan memperlengkapi kita. Ido molo taida di buku deta 600 siap lalu tabuka jo 600 siap lalu ayat sada tay dehon jo 600 siap lalu ayat sada. Rap mangedehok kita. Taulangi mangedehon sada dua ya. Sai hutonoku Jesus, sai hutonoku Jesus, saleleng-leleng nai nang godang hapor Amin martangi yang mahita. Moliate Tuhan di parsauran nami di bagasan tikion. Di tikina mace arga na pinasahat mutuhami. Tari parhatam. Di tonga-tonga ni parsauran nami manungguli. Parsitutuon nami mangihutton ho. Di bagasan ngulu nami. Nang pinilitmu hami Tuhan. Gabe siseanmu. Asa satia hami mangihutton ho. Bahkan dipilit hodo hami di jauh, gabe si jala jolma, lahu menebarkan, mamaritahon, hasitongan, ni hata ni debata, di tonga-tonga ni portibion, marhiti-hiti ragam ni pajonmu, sian ragam ni aka keberadaan nami, profesi nami, ulaun nami Tuhan, asa marhiti-hiti panidangion di aka ulaun nami, tertait marohani jolma, maka tidakon menyaksikan nasi huton Kristus hami Tuhan. Di tonga-tonga ni ragam ni parsauran, di dia pe hami maringanan, manang ahape na niula nami. Nang petutu ragam akatan tangan, hamaolon na huadopi hami, alaydang sumurut hami mangihuton ho. Totong hami satia jala benget, maka monakon sudiak kasih taonon, dohot paru kiloni, moliate ma Tuhan dihatam. Urupi hami pasauton lomoni roham marhite na mangulahon hatam. Lausongoni yanakon ni huriam dinamakatidakon haporsyon na diadopanmu. Ale Tuhan debata amanami yanakonmu mirna borus regar. Totong ma Tuhan panidangion ni ibanah di bagasan sadaryon. Gabe panidangion saliling nililing na. Nang pe tutu mungkin godang kasih taonon maradopon akak kau minoritas na diadopan na di negeri seberang diaka ulaun na alay nang maibana patuduhon songon si huton Kristus ibana jala totong patuduhon identitas na marhite ulaun na marhite parsauran na si ganupari di tonga-tonga ni nahumaliang ibana naso saha porsyaon dohotho ali Tuhan debata amanami lausongoni diaka ruas ni huriam dia kapergumulan na niadopan nasida di bagasan tikion Tuhan asiroham unung sumurut nasida di bagasan haporsyaon na dohot pos ni rohana tuho jalatar lumubi Tuhan dia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton di bagasan tikion amanami calon situa manahan tampu bolon nyonya calon situa tampu bolon boru silitonga Tesalonika boru tampu bolon Nikodemus tampu bolon Angelin tampu bolon, Irma Olivia boru hutasoit,
Lydia Agustina Hutasoit, Bob Kelly Manurung, Nyonya Beka Manurung Lismawati boru huta julu, Gloria Benita boru Manurung, Oscar Jonggiano Manurung, Helena Dearta boru Manurung, Natalia Gisela boru Manurung, Mario Melsadak Bil Sihombing, Situ Raduan Ayub Sihombing, Situa M Seregar, Meica Audina boru Purba, Tuan Mas Sinintaro Nababan, Nyonya Ingrid Novita boru Sihombing, Situa Dr. Andus John Walta Sitindaun, Win Heber Goklas Yanipar, Roswara Nalambok, Del Rio Silalahi, Evan Christian Tambunan, Situa Insinyur MH Sihombing, Nyonya Ehma Tambunan N boru Simajuntak, Situa Edward Tambunan, Dr. Andus Iwan BM Tampubolon, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Dilina, Dohot Akaruas ni Huriam, nasotar surat di Warta Namion, naso boy hugari hami sada-sada, na dirawat di rumah sakit, na dirawat di Tongani Bagas, penyembuhan, pemulihan, tarlumobi Tuhan, di pandemi COVID na niadopan nami, totong ho Tuhan, na mangaramoti hami, mangalehon pos ni roha, di sudia karuas ni Huriam, na manaon di bagasan parsahitoni, asa totong Tuhan, margugo na sida, laho manaon parsahiton nai, majalo hamamalum na siyako, marhite akka usaha pangubation na pinatupa ni keluarga tu nasida. Tuhan di bata ama nami, laos di bagasan tikyon Tuhan, buanon nami akka ruas ni Huriam, na marlas ni roha di bagasan minggon, marhite pertambahan umur na nilehon mo tu nasida, na merayakan ulang tahun kelahiran, ulang tahun perkawinan, na tarsurat di warta Jumat nami nang naso tarsurat Tuhan, asiroham, tabayon mo kapasupasum, marhite gajang niumur, hahi pason, marhite pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga, asa totong di bagasan las ni roha nasida, manguduti pardalanan ningulu na pinasahatmu, rap dohotho, Tuhan de bata ama nami, lausongoni sudia karuas ni Huriam, dia kaulaon na namaragami, dia kainganan na marseraki, siya na met-met na magudang, na matua, tuho pasat hami, ho mangaramoti hami Tuhan, siyan saluhud akka parmaraan, siyan saluhud elailan ni sibulis, calaho Tuhan na mamasu-masu hami, diragam niya ka na hupikiri hami, dohot akka na niula ni tangan nami, mauliate madiho tarpuci magwarmu, alaniasi dohot denggan ni basam, mga sahon guwarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata, marhite namarede hitasian bukwede nomor 657 ayat sada, laos tapasahat ma pelean sada A sada AB, dohot pelean 270. Nasana hina
Puriani Tuhata, napungu di bagasan tikion, sonari masuk mahita, tu ulaun, ima peneguhan sidi, tu sada yanakon ni huriata, di bagasan tikion. Alani taparadima rohata, marhite namarede, sian kidung jemaat, nomor 367 ayat sada, ala bahasa Indonesia do tapatupa, amanginang adong do dia caratai, ditiki namarede 367 ayat sada, jongjong ma ima anak sidi, rap dohot orang tua wali di ingananna. Di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin. Saudara orang tua dari anak yang hendak disidikan hari ini, saudara menyaksikan anakmu berdiri di sini. Sudah selayaknya lah saudara menaikkan puji syukur kepada Tuhan atas berkat karunia-Nya yang dilimpahkannya selama ini, menyertai kehidupan mereka sehingga sempat menerima firman Allah serta mengetahui jalan kehidupan. Namun demikian hendaklah saudara mengingat dan merenungkan perlakuan saudara terhadap anakmu ini, karena mereka dikaruniakan Allah bukanlah untuk sekedar menemani saudara di dalam tugas dan kehidupan keluarga saja, melainkan supaya saudara membimbing dan mengajar mereka untuk mengikuti firman Tuhan. Apakah saudara senantiasa mendoakan mereka agar jangan binasa? Dengan menyadari semuanya itu, patutlah saudara merendahkan diri dan memohon pengampunan dosa dari Tuhan. Marilah kita berdoa. Ya Bapa kami, Bapa dari segala Bapa, baik yang di sorga maupun di dunia, dengarlah doa kami ini. Terimalah anak ini menjadi anak-Mu, kasihanilah mereka, dan curahkanlah Roh Kudus kepada mereka, agar mereka menjadi murid-Mu yang setia sampai selama-lamanya. Ampunilah kami atas segala kelengahan kami mendidik mereka. Janganlah biarkan mereka tersandung hingga binasa karena perlakuan kami. Kasihanilah anak ini yang kami serahkan kepadamu dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Orang tua wali kami persilahkan untuk duduk. Saudara yang dikasihi Tuhan, kini saudara berdiri di hadapan Allah yang mengetahui segala apa yang terkandung di dalam hati saudara dan di hadapan jemaat yang berkumpul saat ini. Saudara telah mengetahui apa yang sesuai dan yang bertentangan dengan kehendak Allah, sehingga tidak mungkin lagi engkau berdalih di hadapan pengadilan Tuhan kelak. Jikalau saudara merenungkan segala kasih karunia Tuhan yang saudara terima selama ini, patutlah saudara mengucap syukur kepadanya. Dan jika saudara mengingat perlakuanmu yang tidak baik selama ini, yaitu sikap yang tidak baik terhadap orang tua dan segala dosamu, seharusnya lah saudara malu dan menyesal. Datanglah kepada Yesus agar Ia menguduskan saudara dengan darah-Nya yang dicurahkan bagi orang-orang berdosa yang mengaku segala dosanya. Sebab itu bertobatlah dan mulailah kehidupan yang baru sejak hari ini, agar engkau berjalan menuju kehidupan yang kekal.
Sekarang jawablah pertanyaan-pertanyaan ini di hadapan Tuhan dan jemaatnya yang berkumpul di sini. Pertama, apakah saudara mengaku bahwa firman Allah yang telah saudara pelajari selama ini adalah satu-satunya jalan menuju kehidupan yang kekal? Jawabnya. Yang kedua, bersediakah saudara dengan segenap hati meninggalkan segala dosa, dan bersediakah saudara seterusnya menaati firman Allah sampai pada akhir hidupmu? Jawabnya. Yang ketiga, bersediakah saudara menghayati iman kepercayaan yang benar itu yang disaksikan jemaat Kristen Protestan sebagaimana terdapat di dalam Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru? Jawabnya. Jadi saudara berjanji dengan Tuhan yang Maha Kudus di hadapan jemaatnya, hendaklah saudara setia menaati semuanya itu dan jangan mengingkarinya agar imanmu semakin teguh. Marilah kita berdoa. Ya Bapa dan Allah kami, berilah kami Roh Kudus dalam Yesus Kristus. Kami mempersembahkan hidup kami bagi Tuhan untuk selama-lamanya. Suratkan dan materaikanlah semua yang telah kami janjikan. Sempurnakanlah pekerjaan yang Tuhan telah mulai di dalam hati dan jiwa kami. Peliharalah kami senantiasa, agar jangan ada seorang pun dari antara kami yang binasa. Bimbing dan tuntunlah kami untuk memperoleh kehidupan yang kekal dalam diri anak-Mu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita. Silakan duduk. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat 363 bait pertama. Saudara Mirna silakan datang ke depan. Bagi Yesus ku serahkan hidupku seluruhnya, hati dan perbuatanku pun waktuku miliknya. Bagi Yesus semuanya pun waktuku miliknya. Bagi Yesus semuanya pun waktuku miliknya. Amanat untuk Mirna Maria Siregar yang menyaksikan imannya pada hari ini, Minggu 6 Februari 2022 di Huria Kristen Batak Protestan, Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, tertulis dalam kitab Ulangan 31 ayat 6. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu, janganlah takut dan jangan gentar karena mereka, sebab Tuhan Allahmu, Dialah yang berjalan menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Terimalah berkat Tuhan, Allah Bapa kita, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus,
Dialah yang menyertai engkau untuk melawan segala yang jahat, dan dialah yang menguatkan engkau untuk melakukan segala yang baik. Amin. Masih tetap berdiri. Saudara yang dikasihi Allah, kini saudara sudah menjadi teman sesama untuk menerima perjamuan kudus. Kamu ditebus dengan harga yang mahal. Jangan lagi memperhambakan dirimu kepada dosa dan iblis. Tuhan menyertai saudara melawan si jahat, asalkan tetap yakin dan percaya kepadanya, dan Ia menuntun saudara untuk masuk ke dalam kerajaan sorga. Marilah kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, kasihanilah mereka yang kami serahkan kepadamu. Peliharalah mereka dalam Roh Kudus. Teguhkanlah mereka di dalam janji yang telah mereka ikrarkan. Kuduskanlah mereka di dalam firman-Mu, agar iman mereka menjadi nyata melalui perbuatan-perbuatannya yang baik. Amin. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 376, bait pertama. Jemaat kami undang untuk berdiri. Menurutkan saja Tuhan jalan damai bagiku. Aku selamat dan sentosa hanya oleh darah-Mu. Aku ingin ikuti Kau dan mengabdi padamu. Dalam Engkau juru selamat, ku bahagia penuh. Tatangyakon ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan. Dohot nasau libasa na moliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam gergir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Alea manami na di Banua Gijang, say penerbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saud melomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sisa madosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin. Kami saluhutna perhobas di parmingguan manugoton pukul 7.30 pasahaton tu saluhut ruas na ditongan di bagas jorong di bata nang songoni ditongan di bagas tabi na mengihutton parmingguan di bagasan manugoton pasaton nami matuhita amang inang selamat hari Minggu madihita saluhutna horas.